من ابتغى صديقا بلا عيب عاش وحيدا، ومن ابتغى زوجة بلا نقص عاش عزابا، ومن ابتغى حبيبا بلا مشاكل عاش باحثا، ومن ابتغى قريبا كاملا عاش قاطعا لرحمه. In agi hi Al-Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah, من ابتغى صديقا بلا عيب. Hisiyu-siyu in manusiya' lumawag bagay, lumawag amu in panun-panun. بلا عيب, ha wayruun minsan sasallaun minsan hangtingi'. Hati niya wayruun salla' niya. عاش وحيدا, na in tau yan, mabuhi' na hadja siya, wayruun bagay, iban wayruun iban niya. Bima'na manga taymanghud agama, in manusiya', wayruun kabakan ta in perfect atawa ka wayruun sallaun kaniya, iban wayruun salla' niya. Hangkan da laung hi Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah, hisiyu-siyu in tau lumawag iban, lumawag limbang, pag'ubus in kabayaan niya mahinang limbang iban niya yaun, لا عيب له, atawa wayruun sallaun, marayaw, perfect, 100%. Marayaw tuud siya. Na in tau maglag bihadtu bagay, عاش وحيدا, mabuhi' na hadja siya, wayruun limbang iban-iban niya. Sabab sin wayruun da kabakan niya tau bihadtu. ومن ابتغى زوجة بلا نقص عاش عزابا. Hisiyu-siyu isab in tau laung hi Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah, lumawag siya babai mahinang niya asawa. Pag'ubus in kabayaan niya sipat sin babai yaun, بلا نقص, wayruun minsan hangtingi' amun kulang. Allah. Kabayaan niya amun biya' wayruun sasallaun, ha sipat na ka, damikkiyan ha fisik, pagbaran na ka. In kabayaan niya 100% perfect tuud, wayruun salla'. Na, عاش عزابا, na in tau yan, bang biya' hādtu in kabayaan niya mahinang kabakan niya, babai asawahun niya, na in tau yan tantu mahinang na sadja siya, magsubul biya' bas batu, bat wayruun kabakan niya babai biya' hādtu.